Assalamualaikum semuanya, kembali lagi di Kusuma Family. Hari ini kita lagi di Taman Mini, acara ulang tahun Jakarta, acara arak-arakan ondel-ondel dan palang pintu. Ikutin keseharian kita, apa aja yang kita lihat di sini. Yuk, yuk. Maaf, apa namanya rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat sini kudu permisi. Besok saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Dan orang tua Mbak Kramat doanya manjur udah pasti terbukti. Saya datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Kalau diterima tentu kita terima, cuman abang kudu tahu kalau aku beli lemari jangan lupa sama anak kuncinya. Nih kalau abang udah niat datang kemari, kita pengen tahu apa tujuannya. Emang belum dikasih tahu? Nah, coba abang kasih tahu. Baik, saya kasih tahu. Ben pergi ke Surabaya naik kereta, berangkatnya malam nyampenya siang hari. Kalau bukan lantaran HUT Kota Jakarta, gak bakalan nih kita semua yang jauh-jauh datang kemari. Alhamdulillah. Jadi lantaran HUT Jakarta yang ke-498, abang Romo datang kemari. Betul deh. Ikan betutu mati ditusuk, di dalam kuali kudu masaknya. Nih kita punya palang pintu kagak izinin masuk sebelum abang buka permainan jawaranya. Jadi mau ditunjukin? Kudu ditunjukin bang. Mana jawaranya gue yang bakal tunjukin? Kita saksikan seluruh jawara palang pintu Jakarta. Makasih udah ngikutin kegiatan kita hari ini. Jangan lupa like dan komen, dan subscribe. Bye-bye. Bye.